Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagao chwng mo hai khe lukuthum panda wng tongo. Sorry. O pandani borok gwnang sabhani sabhapati, chini mo elakani ex headmaster, chini borok gwnang Sukumar Debbarma. Tini chini mo panda phai manjakha TTAADC ni borok gwnang chairman, hatai dophani bagwi bisi kolokma choba khainai borok gwnang Jagadish Debbarma. Chini mo elakani MLA borok gwnangjwk Swapna Debbarma. Omo hai khlaino TWF ni chini central ni Vice President Dinarani Debbarma, Central Advisory ni member, chini Tipra Motha tabuk phano bisik ni laiduk siko. Tabuk chini Tipra Mothani boyos khe bisik nwi se laiduk. Mo bisik nwi ni bisingono chwng phunugwi rikha chini Tiprasarokno je thansa tongkhai mungsa maya hwnwi kwrwi jotono mano. Boni bagwino chwng oro tini ADC o chwng power o phaikha. Tiprani laibumao ekta ancholik rajnoitik dol, Bidhan Sabha birodhi dolni neta wngnani 1949 15 October, 1951 ni simi je vote wngwi phaimani, ancholik kuno rajnoitik dol birodhi dolni neta wngwi manya kho. Abo kom kok ya. Tini o kokno ma sanai. UDF 1967 salni simi achaiwi dophani bagwi kok sawi, dophani bagwi choba khlaiwi, hani bagwi thwi riwi 17 bosorono sosto topsil bill adai khlaiwi tabuk ADC chwng tubui phai mankha. Aswk kebengmani bisingo phano Tiprasarok thansani mari phunugwi 17 bosoro chwng kaisa ari khai narwk mankha. Jodi chwng a jorao jormo wngya khai, a jorao TUJ jodi oro ancholik dol jormo wngya khai, tini Patni bazarot nono ano solya nini kok rwngyarok pura bazar dokhol khe tongkhamu. Unisho sei tamne 84 ni pore 40 bosor chwng choba khlaiwi khomotao phaikha, ADC o phaikha, rajyo o phaikha, ancholik dol bo waisa phaikha, ADC o khomota. 40 bosor nasingkha chini borok. Chwng jodi sai thangkha hwnkhe, 38 bosoro chini bagwi tei khoroksa nono ano mwthangnani bagwi bubagra ni rup nawi tini Tipra Mothani bumung rwi tei khoroksa bachai phaikha. Je borok sakni bagwi uansukya, je borok CM ni kokno uansukya, chair ni bagwi uansukya, rang puisano torjakya, ha tei dophano torjagwi tabuk porjonto sak hamya wngtwtwi phano aswk fight khlai tongo, aswk emon bhabe bo samung tang tongo je samungni bisingtwi tini kendroni BJP sorkar kirijagwi waini wai bar bar tini bono ringwi bobai alochona khlai ma tongo. Sabo tong Jiten Chaudhary bwswk bosor rajyoni montri wngkha. Jiten Chaudhary koibar Lok Sabhani MP wngkha. Bajumo niyam thangkha. Koto kisu thangkha phaikha. BJP to swkangni chwrai abo chwrai peto asiko abo mungsa wngya abo. Abo khera bai rinai rok si boi dud chakhai borok khera bai rinai si. se. Tam tongo boni. 2014 ni simi vote bachai phaimani le patal, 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 patal hai. Joton tatal, joton tatal. Vote rinai bo kwrwi. 2014 Lok Sabha achai basao. INPT ni hapkha. CPM hapkha. O borok. Amtwi mang mang. Tini borok soita. 2019 o hwnkhe, 2019 tamkha Lok Sabha ni vote. Vote bai kha. Vote bachai buino tori lab kwrwi. Borok bujon chalai tongo, bon bujon. Ba. Gan se rwchap sa, rwchap sa khini. Bangladeshi go back. 2019 ni pore 20 o phaikha. Aphuru khe saka, Bubagra sara tai wngliya. 2019, Bubagrano dagar kha. Khumulwngo Bubagrano satok kha, khuktwi musuk kha. Paithago nwng tamo kha? Paithago nwng borok thang soikha, je borokno go back, go back hwnmani aro thangwi sini jole welcome, welcome, welcome sini si tao khai. Go back hwnai se ulta welcome sini tongkha. Nono bui sini kha ble. Tabuk tabuk jao kha. TRPC ni chairman ko rubber kai ribai sinai, nono jotono dalan saka ton ribai sinai. KG bwswk sa hwnkhe 110 taka. Oro rubber painai bwswk khe pai 119 taka, 17 taka, 22, 23 taka. Nwng ba dongso khainai se ble sorbo rokha juma. Nwng ba ses khainai se ble. Tiprasa elaka o, Patni elaka o, nwng oro birat khai nwng shopping complex khuluk bai de. Boktita rwna naiya ble nwng. Nwng oro kunala kai kan oro. Nini himmot tong khai. Aswk koti koti rang tong khai. Tiprasa nono rwksanai nini logi thangna. Khlai phunukdi nwng hospital kotorma oro. Khlai phunukdi nwng oro lama kaham kaham. Aboni khe kuno bahai kwrwi. Bwtale rangsa bai khe boni rangsa nwpha da rohor. Boni rangsa, rangsa hwnwi thangwi sai a Bikas Tosla kha montri, bo khe Tosla kha hai se. Potrika ulta porinai, ani bugrang khlaio. Ang ba rangsa osa hwnma ba bul sigle, ADC o 150 ta seat ni hospital tang tongo. 2 mas por por operation khlai tongo magna. Ang ba bul si buji ble, usgang bui phaiya. Tei ba rang honai, tei ba rang honai, nwng rang ma tang ba. Thangwi tamo ba, tamo ba. Uff, kok da kok. Are nono dinar thang nang ble. Nwng gusuna khe de, Tiprasani joto poribaro 2 lakh rang dai rinai hinwi sala. Aswk suja rajniti ya tabuk tei bukhuk. Boni bagwi tini swngo kok ma sao. Nini jodi himmot tongkhai, ADC ni village committee vote ma khainai hinwi Manik Saha no sala nwng sangbadik somoi wngkha. Nini jodi himmot tongkhai, miya hai salo ani chwrai rok to ripit jaka, tok jaka, sopra jaka, Roman script ni bagwi nwng bo khoroksa Tiprasa, nwng khoroksa Bible porinai Christian, nwng bo saima khamo Roman script chwng monai Jonojati Morcha, not to Jonojati Morcha ya, Bidyut saka, tamo se kamo? Juta moja sini sasilo boba, juta moja party bo BJP. A borok tam tam sa ko sai ma, bono bono sapu. Bo BJP borok birat le tam sa rang riwo nwng surrender khlai di. Bongni yakni o Aadhaar card bai account boi tu phai di. Rang danai 1 sapta pore hinwi sajak tu. Rwlai khe tang kisi bisa rohor ko. Chini yang bo mane ma kham phai khe rang tu. Puila puila kiya rohor ka Aadhaar thumui tlang kha ta rang dai maliya. Elaka hap maliya ta phai. A borong borok, a borong borok, bono bo habo, bono bo habo, ukulok twi waisa photo buja bahai balai, yang hai khe waisa buja bahai balai, bono no bono BJP hapung. Tai bwswk khe thogwi chalai sinai ha sakao. mwthangjaknani bagwi, ani dophani kusung kusung mwthangjaknani bagwi chakri manliya. Chini bororok tamo khlaijak borok saimanle. 2018 o khomota phaimani loge loge 1,27,000 bwrwi se bura nini o bikalongoni pension ba tani rijak khe. O tani je rimani o rangno bank-o dawi 2023 ni vote ni swkang 2000 kaiwi. A rangno se. Oro phaisi sapai khe Patal 40 ni khaino wngo. Are mo, o murkho jwma, nini a 40 bai manya. Nwng 60 bosor ni phunukgra de. Aswk hajar hajar oro o jail aswk tol thangnai. Bwswk jora twi sengko. Batani bagwi kagoj kaijak CDP office o KG ni upor KG, kaitong KG ni upor KG. Risi manya. Tamo khe 3 mas rokni pore se waisa habo. Tang hati asa khe rang si khe sorkar thani. Yang khe phai obab wngla. Boroni kok hai khe chwngno sai tong. Tini koi bosor chini borok chakri manya. Ang education EM, 1634 ta school tongo. 160 ta school o senior physics o khoroksa se master. Khoroksa, khoroksa khlai. Tamo abar joto retirement thangkai. School o khai school tongo, chhatro bo tongo, master kwrwi. Borok ni nai? Dada twlangsi, chakri da twlangsi, dosong si twlang maliya, nwng twlang naman? Chamaliya school o, bwswk bosor ni kwcham school, khorok bwswk oro master rijak tong. Bosor khorok bwswk phai, TET pass ni manwi makam phaio, abo logi logi twlang thango. Thangla Chanpur o. Nini chwrairok bwswk office, nini tosil office thangdi, staff kwrwi, bura khan thangnai eba. Tamsa borok kom, ma staff se kwrwi khe first pheliye. GNM bo thangnai di, Mandai bo thangdi, Mohanpur bo thangdi. Yang khai tam saka, bosoro 50,000. Modi khe tam saka, bosoro 2 koti bekar no chakri nai. Tai tam saka, je borok zero, mane zero dano kuno account khuloknai rok. Puila saka 9 lakh rang dai na kok, 15 lokho rang dai na kok. Rang to dure kha. Ang oro tini bank join tongkhai, o bank ni loan porjonto chwngno riya. Chwng jokhon bungni bank ni process khaikha, chwng ADC elakani bekarno loan risinai. A jora kheno kono RBI, Reserve Bank of India no chithi swikha, omo hai khe loan ri mangla. Chwng jokhon police chakri nani bagwi dui battalion ADC o chakri nani bagwi bill pass khai rokha chini chairman. Aphuru khai tam saka, o Rajyopal ar khap ya ya ya. Bill roliya. Karon chakri rikhai Tiprasa man mannai. Omo twi khlaiwi Tiprasano tini satogwi tongo. Chini pahar oncholni lama kwrwikha. Boni bagwi no khajang tabuk tei bukhuk. Tini jara oi paharo phaiwi tini Tipra Mothano swbaiwi. Tamoni bagwi swbainani borok dui tin prokar khe tabuk khai tongo. Kaisa khe tamo Roman horop bai rimangla. Abo ekta group Rampodo Sauka je Christian rok borokni ST certificate batil mangnai, batil khai ribainai. Abono twi je November misil khaina bo Tiprasa bai Tiprasa sabra lai dino khlai bo. Sabni brand na. Sabni brand, o phatar sai borok brand. Tamo ang sai tongkha Chakma rokno, আমরা district council দেওয়া লাগবো। আরে বেটা, একটা district council টাকা দিছে, তোমরা দিলে টাকা দিব নি? Na bujiya, Tiprasa, Tiprasa, wala neta. Chwng khe Roman horop twi se pailiya. Chini takhuk Bru rokno khe sai tongkha. Nwng Pramod Reang 5 bosor age tamo khe tong? Kokborok, ao chwng secretary ble. Chwngbo sa ble, chwngbo sanai kwbangma tong ble. Chwng sajak ya ble. Alochona khlai di, committee khlai di. Rwnai ta, rwnai ta, salai ta, age je sanmano nahari pailai gana. Oro chwng bai chwngno malai tonani. Chwng jokhon somajpoti rokno hoda rokno twi meeting khaikha, tamo khe borok se logi logi ma tongjak hor ble. Boni bagwino chwng dorjo manna. Kunu din Tiprasani unnoti oroni BJP rok naiya. Tini jotobar borok kok sai tongma nukkhna. Chwng tini boni bagwi, chwng tini tabuk porjonto Donpur bai Boxonogoro mo dolno vote rwnai hinwi chwng sayakho. Aboni porman chwng Lal Motha, Lal Motha ya, norok hai ya. Proyojon nangkhe chwng birodhi shoktini bagwi je kunu samung chwng tangnani raji tongo. Birodhi shoktino chwng kwrak khaiwi nokni sorkarno chwng swbai rinai. Tai bisi 2018 simi 2023 jora pash soi jona MLA yakar khna rwino nukhono se. Yakarnai, ta ko line no naijak. O thwiye naima khe sarai yago tongthung. Abo khe samaya kok. Thik ase, takhuk tei bukhuk song kisa dhorjo rom. Kha lok di. Bubagra sao, norok kha lok di. Ang nokni bagwi mungsa mungsa kurna bagwi nwng ang saba koibar Delhi o, o mas o, koyek mas o Delhi o laga se neta. Kuno din ang tike ta song sakaba. Chwng thangya khe riti riti hinkhe no, yang ni tai Tiprasa rok thangwi saimnai, tani khudi, chwng swbai tongo, BJP chwng swbai tongo, ai Tipra Motha no swbai tongo. Nini ani bagwi, nini borok no kasui tongo, chwng kasui manlak, 2000 no nukna. Bamfront CPM rok, Sixth Schedule manani somoi rok nukna, borok somothon khlaiya. Jedin bill pass wngnai, 1984 salni 23 tarikh August, 1984 salni 17 tarikh August, borok ni MP Delhi o rohoya, Delhi rohoya oi, o Kasko o thangwi nini Bajumani ang sikar khairwi tongo, abo mana khai tongo. Ses porjonto, ses porjonto অজয় বিশ্বাস মা saka, আমরা তখন যেতে চেয়েছিলাম, আমাদেরকে বাধা দিয়েছিল। এই বামফ্রন্ট কমিটি আমাদেরকে যেতে দেয়নি লোকসভাতে। আমরা জানি ওই দিন ভারতের সংবিধান সংশোধন করে ত্রিপুরা রাজ্যের উপজাতিদের জন্য ওই দিন তারা সিক্সথ শিডিউল চালু করবে, আইন পাস করবে, কিন্তু সেদিন আমাদেরকে পাঠায়নি। O kok tini thik omo hai kheno mana khai tongo. Yakarna romwi rwna mankha. Tini kendro sorkar chwngno aswk nugo. Nwng tini musuk khaikai. Tini tamo khaikai nini sorkar. Manipuro, Manipur bai Kukino ek lagatar juddho choli tong, juddho. Sudu silaini awaj, silaini awaj. Nwng election ai khe tamo samani Nagaland no? Nagaland no so dui bhag khai nai. Vote pai thaka pohon thangkha. Boni bagwi chwng pogya, chwng tei jordar ma khainai, chini andolon kwrak ma khainai. Chwng jotodin porjonto chini langma tongsak, chini Tripura ni, chini ADC elaka tei phatar Tiprasa rokno twiwi Greater Tipraland ni bagwi choba khlai thangnai. Tobo chwng nuhaiya, chini bokhorokno nuhaiya, chini sakno chwng phalwi manya takhuk tei bukhuk song. Abo se chini paithak swmai, Bubagra jotodin porjonto chini Tiprasani bagwi choba khainai, bini logi no tongnai, bini oi swmaino chwng rokha khainai, ebong bisi tai lerya, dakti no chini bagwi mwthangjaknani lama phai tongo, wngya khe norok kisa kha lokjabai di hei. Nokno kobogwi ani kisa kok samani. Orono paikha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, joto Tiprasano ayuk lokthung, chini manthai dakti dakti manthung.